Bienvenidos, yo soy Sergio Alba y este es el telegrama matinal de hoy, jueves 17 de octubre. Para iniciar el telegrama, la presidenta de la República, Dina Boluarte, cumplió 100 días sin hablar con los medios de comunicación. La mandataria se las ha ingeniado para no ser interrogada por la prensa de los diversos temas en la que está involucrada, como el caso Rolex, injerencia en las investigaciones que hay contra su hermano Nicanor Boluarte, además por las muertes que ocurrieron en Puno, Apurímac y otras regiones por las protestas que se realizaron contra su gestión. Otro caso, por lo que se le señala a la jefa de Estado, es que no ha logrado capturar a Vladimir Cerrón, el líder de Perú Libre, quien lleva 372 días como prófugo de la justicia, desde aquel octubre del año 2023, que fue sentenciado 3 años y 6 meses a la cárcel por ser hallado responsable del delito de colusión tras realizar diversos actos ilícitos para beneficiar a una empresa con la concesión del proyecto de construcción del aeródromo Huanca. ¿Y usted qué piensa al respecto de esta noticia? Por otra parte, ante el anuncio de una nueva paralización indefinida a nivel de todo el Perú promovida por diferentes gremios de transportistas, el presidente del Consejo de Ministros, Gustavo Adrianzen, lamentó este miércoles que esta protesta ahora responda a fines políticos. Adrianzen señaló que las personas detrás de esta movilización estarían ligadas al golpista Pedro Castillo, quien está recluido en el penal de Barbadillo, y a Antauro Humala, líder del partido Alianza Nacional de Trabajadores, Agricultores, Universitarios, Reservistas y Obreros, Antauro. Seguimos con más y este miércoles 16 de octubre el Pleno del Congreso de la República aprobó en primera votación las modificaciones a la Ley 32/10/8, ley que cambió la definición de crimen organizado. La representación nacional dio luz verde con 81 votos a favor, 23 en contra y 8 abstenciones al texto sustitutorio presentado por el presidente de la Comisión de Justicia, Isaac Mita, de la bancada de Perú Libre. Asimismo, con 78 votos a favor, 22 en contra y 16 abstenciones, el Pleno admitió la exoneración de la segunda votación. Finalmente, el Pleno del Congreso de la República aprobó también este miércoles la moción de interpelación hacia el ministro de Defensa, Walter Astudillo, para que responda a los cuestionamientos sobre la compra de aviones de guerra y otros temas. La votación recibió 56 votos a favor, 39 en contra y 10 abstenciones, por lo que se dio pase a la citación del integrante del gabinete ministerial para el próximo miércoles 30 a las 4 de la tarde. ¿Y usted qué piensa al respecto de estas noticias? Los leemos en los comentarios. Y así termina el telegrama matinal de hoy, el cual también llega a través de Canal B, Canal del Bicentenario.